Sisamanngorninngoreermat unnummut illerusaarnissamut piffissanngorpoq. Unnummut aallakaatitsinitsinni aliikkusersuinerup silarsuaani nunatsinni ilisarisimaneqarluartut ukiunik 65-inngortorsiortut takusaqarfigissavagut. Aamma Piteraq qatsoreeraluartoq sammisassatsinnut ilaajumaarpoq. Nunatsinnilu influenzarini nuimanerpaaq akissarsitinneqartoq peqateqarluni maaniittoq apersussavarput. Isiginnaarluarisi. Pulaartukka massakkut siulliit, tassa Qupanuk Olsen, Paninnguaq Høegh aamma Malene Lynge Martensen, tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Qupanuk, tassa illit akissarsitinneqaqqammerputit aasiit. Ima massakkut Nomad Maniaminngaanniit nersornaaserneqarlutit. Taanna sunaanersoq nassuiarsinnaava? Ja, tassa inuppassuit 40.000-ingajaat peqatigiiffiat, Nomad Maniamik atilik. Nunarsuarmi nunanut assigiinngitsunut angalasartut inuit peqatigiiffiat. Tassani peqatigiiffimmi 200 nunarsuarmi nunat tamaasa tikereernikuuaat. Taava ukiut tamaasa nersornaasinik tunniussisaramik, soorlu atuakkiullaqqinnerpaat, assiliillaqqinnerpaat, assigiinngitsukujunnik. Taava ukioq manna siullerpaamik Digital Creator Country Based kategori ilanngussimamikku. Taava e-mailinnaappunga immaqa qaammat ataaseq affarlu qaangiummat. E-mailinnakkama spamiusoralugu atualaaginnarlugu ingerlaqqiinnarpunga. Taava ullut arlallit qaangiummata allaffigiteqqikkama Instagramikkut e-mail takusimaneriga. Taava assiliineq atuaqqilaarlugu sunaaffa pimoorussisunnguusit. Taava tassa Nomad Maniakkut nalugaluarpakka kikkuunersut, kisianni tassa taamaalillunga paaseriataarpara nomineerigaasimariarama. Taanna qanoq kalaallisuunngussagaanni qanoq nassuiarneqarsinnaava nersornaat akissarsiat tassami? Akissarsitinneqarneq tassa soorlu videoliullaqqinnerpaaq nunamik aalajangersimasumik aallaaveqarluni. Soorlu nunaminik nittarsaasillaqqinnerpaaq. Taava tallimaavugut nomineerigaasut. Taava uku nomineerigaasut nunani allaninngaanniit, Canadaminngaanniit, aamma allaninngaanneersut. Massakkut akissarsitinneqarnerit takusaqarfigilaassavarput. They are from Canada, Matthew and Carla Bailey with Must Do Canada. From France, Alex Durand and Tom Carls with At Frenchies. From Armenia, Harutian Hakobian. From Greenland, Kupanuk Olsen for QS Greenland. And from the UK, but focusing on North Korea, Zoe Stevens for Zoe Discovers NK. Mette, do you have the winner? And the winner is Kupanuk Olsen from Greenland for QS Greenland. Wow, thank you so much. I'm so excited. Wow, I did not expect this. So this is great. I'm just so grateful that all my videos are being seen all over the world and that I get to educate the rest of the world about Greenland. Thank you so much. Qupanuk, akissarsitinneqartussatut toqqagaagavit takuneqarsinnaavoq nuannaarsuartutit. Qanoq misigisimanarpa? Nuannersuarpoq nunarsuarmioqatigut nunanut allarujussuarniittut sianiinngisannik toqqarsuarsimagaanga. Naliivillugu tassami nomineerigaariataarlunga sianiinngivillugu nuanneqaaq. Nuanneqaaq tassami allat maluginiarsimagaat videoliarisartakkakka. Sunamita tassunga tunngavilersuutigineqarsimava? Nunaga nittarsaalluarakku, immaqa aamma una soorlu kulturitigut ulluinnarput assigiinngitsukujuit saqqummersittarnerani aammalu qiimasarnera nuannaartarnera peqqutaavoq. Taava illit aamma social mediamik, tassa qanormaanna taasarpaat, pikkorissaasarputit. Taava massakkullu uani issiapput taakku pikkorissarnikuusatit. Ilissi qanoq eqqarsarpisi tusarassiuk Qupanuk aamma tassami ajugaasimasoq? Tassa tupaallannarpallaanngilaq pikkoreqigavit. Aamma nuisasorujussuusaravit social media tungaatigut malinnaaffigalutit nuannertaqaatit. Nunarput nittarsaalluarpat. Qujan. Taamanna illit sullissisarnerit qanoq tassami qanoq suleriuseqartarpit suliffeqarfinnik pikkorissaassagaangavit illit? Ullunut marlunut avittarpara. Tassami. Qanoq taasarpa. Basaalimik social media pillugu eqqartueqqaariarluta. Taava redigeringinneranni manuskriptiliortillugit qanorlu videoliorsinnaanersoq sumi, taavalu aamma soorlu aalariaatsit, uninngaannannginnissaq, tamakku eqqartortarpagut, taava manuskriptileeriarlutik misiliisarput immiussillutik, taassuma kingorna redigeringsprogrammit atortakkakka aamma ilinniartarpaat. Ilissimi pikkorissaqataagassi qanoq misiginarpa? Pissarsiaqarnaqaaq, peqataaneq qanoq nuannertorujussuuvoq, tassami, ja. Sivikikkaluarlugit tassa ullut marluk avillugit ullup affaanut tassami. Taava kisianni pissarsiaqarnangaarmat soorlu immertissuartarpugut. Tassa takuara pikkoriffigilereersimagissi imaattoq. Qanoq Tusassip pissarsiaqaatigivaa taava aamma taamatut pikkorissartikkassi? Tassa inuppalaarnerulluta sullitatsinnut saaffiginnissinnaalluta. Qanoq toqqaannaq videoliaaqqani naatsuaqqani paasinartunik takutitsisinnaalluta. Ja. Paasiniaagatta aamma. Soorlu social medianut tekstit takisuunik allakkutta tassa aamma sukkaannaqaanngertaramikku kisianni videouppata soorlu taava pisarinerusinnaallugit. Qupanuk imaat, massakkut Zoomimi, tassami, massakkut Zoomimi taamatut pikkorissaanissaq suliffeqarfinni qanoq pisariaqartigilernikuua suliffeqarfinnut? Pisariaqarsuarpoq. Kikkut tamarmik videoliortalernikuugamik. Ingammik soorlu YouTubek, tassami TikTokik tamakku, Reelsit tamakku allallu ingerlaannaavittut unammillertariaqartaratsigit massakkut. Taamaammat suliffeqarfinnut pingaaruteqartorujussuanngornikuuvoq aamma videoliortarnissaq. Assiinaat uninngasut imaluunniit tekstiinaat ikkukkaanni inuit sukkasuumik qaangipallattarpaat nalunnginnamikku videoaqqamik pissanganarnermik takusassaqarumaarlutik. Taamaammat pingaaruteqarsuarpoq videoliortarnissaq. Ja. Taava massakkut Tusassimi pikkorissareerassi videoliarisimasarsi takulaassavarput. Qangamita nunatsinniit telefonikkut sianertoqaqqaarnikuua. 1920-kkut naalernerani nutaaliaasumik raatiukkut attavik qallunaatut taaneqartartoq rørsender telefonikkut aallakaatitsineq 30. maj peqqaarpoq. Taava 1963-imi Nuummi telefonit attaviinik pilersuisoqalerpoq. 1992-imilu mobilimit sianertoqaqqaarpoq. Nunatsinnilu ullumikkut ullormut 150.000-it 300.000-illu tungaanut sianertarput. Ngasaat. Immitsinnut qaninnerulersippugut. Tassa imaattoq. Uani una periutsilissuni suna atorisi, sunamita ilikkarsimagassiuk taama filmiliortusi? Tassa naatsunik soqutiginartunik oqaluttuarsinnaaneq, taava uani filmeeqqami tekstitaani nittartagatsinnut, qanoq, mobilabonnementigut nittarsaappagut. Ja. Taama takuneqarsinnaavoq tassani soorlu nooqattaarput ilaa tassami taavalu immaqa arlaannik oqartarpusi tassami tusaarusunnartunik. Aammaliisinnaavara aalasisi. Soorlu uninngaannarnasi kisianni pisullutit. Taavalu aamma soorlu klippeekstrakt ikkullugit qaavatigut. Ima soorlu uummaarissitillugit. Aamma qangakkunni assit ikkussimagissi nuannersuarpoq. Pikkorissarsimanngikkaluarussi qanoq isikkoqarsimassagaluarpa? Misilereernikuuisiuk siornatigut? Ja, misilereernikuuvugut videoaqqanik ikkussilluta. Pikkorissannginnitsinni ikkunnikuusarput suleqaterput apersorneqarnera. Qanormaa, Kjus taanna oqaasertaliiffigisorujussuuaa pikkorissarluta. Uninngaannarami. Filmiliorneqarnera apersorlugu taava soqutiginarpallaarnani. Ja. Qupanuk, Zoomip iluani ima kalaallit sunamita pikkoriffigisorujussuuat massakkut? Kalaallit suna pikkoriffigineraat? Assikkiaq populæriusut maluginiartarpara uku niuerniarsimallutik. Takutiteqartaarujoraanni niuerniarisimasatik. Kisianni tassami inuusuttut ingammik malunnarsuarput SoMe sunaanersoq ilisimalernikuugaat. Tunuarsimaannginnerujorujussuullutik inuusassartalernikuupput. Siuariaallaqaaq ukiuni kingullerni social mediami kikkulluunniit aperigaanni siornatigut ittuukulullutik saqqummerumaneq ajortut. Kisianni massakkut ajornarnerujussuarmik inuit saqqummertalernikuupput. Taava taakkua inunnut allanut attaveqaatit ima qanormita pikkoriffiginerulersinnaava uagut kalaallit? Immaqa soorlu isiginnaartarlugit allat qanoq iliortarnersut ilaarlugillu. Soorlu ilaanni maluginiartarpara torrallaarniaraluarlutik kisianni skærm soorlu video mobil qummut sammitissimallugu taava niaqua qullasippallaalaarluni Facebookikkullu nuisinneqaraangamik kipilaarneqartarami qulaalu ataa taava niaquata ilaa kipineqarluni. Soorlu taava pingaaruteqartarpoq imminut immiukkaanni, tassami soorlu skærmi qeqqata tungaaniinnissaq qulaaniippallaarnani kipineqartussaagami tassami soorlu annikitsunnguit tamakku kukkuneeqat aallaqqaataani pisartut. Taavalu aamma soorlu undertekstit allagartalersornerit ataaniitippallaartoorlugit. Allat teksti qaavatigoortoortaramik taamaammat pingaaruteqartarpoq soorlu allagartalersornerit qullasinnerutilaarnissaat. Illit taakkua nalunngisatit massakkut suminngaanniit pissarsiarinikuuigit taavalu qanoq tassami siuariartuinnaavittarpit? Februarimi 2020 aallartippunga. Taamanikkut aallartikkama DaVinci Resolve redigeringsprogram atortarpara. YouTuberlunga ilinniarnikuuara how to edit the color in DaVinci Resolve, how to zoom in in DaVinci Resolve. So taamatut ataasiakkaarlugit taamanikkut ilinniarpara. Taamanikkut aamma mobiilimi redigeriineq ajoratta. Taamatut ilinniaqqaarnikuuara. Taava tassa nammineq allat videoliortartut isigalugit, kisianni aamma NAS Communitymi ilaasortaagama, ukiut qassissaarnerpaat, ukiut pingajussaat massakkut ilaasortaavunga, sisamanngornerit tamaavisa naapittarpugut, ullumi aamma naapippugut. Tassani aamma imminut videoliullaqqinneqqusaalluta unammisaratta. Taanna ilikkarfiginikuuara immitsinnut, soorlu imaalisimasuuk, nipilersuutai imaanerutilaarlugu, qalipaatai, una, imatut scene imaalisimasuuk, soorlu tamakku assigiinngitsut immitsinnut konstruktiv kritikkertarluta ilinniarfigerujussuarnikuuakka. Malene, ilissimi Tusassiminngaanniit qanoq taakku inunnut allanut attaveqaatit pingaaruteqarnerat malugisarpisiuk? Malunnarujussuartarpoq. Taanna toqqaannartumik attaveqarsinnaaneq atuisutsinnut sociale medier aqqutigalugit pingaaruteqarsuartut aamma paasivarput. Taavalu tigulluarneqarnerusarnera aamma malugisinnaallugu. Kiinaleraanni. Soormitaava taava aamma tassami. Sooq atornerulerniarpisiuk taava ilissi aamma? Tassa amerlanerit sullitagut angorusullutigit, sociale media aqqutigalugu soorlu TikTokki, Instagram, Facebookilu, YouTubeilu, tamarmik assigiimmik ikkussiffigisalernikuuagut ilikkarnikuugatsigu Qupanuminngaanniit taanna. Ja. Taakku qanoq assigiinngissuteqarpa platform taakku eqqartugai? Qanoq. Sullitagut assigiinngitsut ukiui assigiinngiiaartorujussuupput, atuisartut soorlu Instagramimi, Facebookimilu taavalu TikTokimi. TikTokimi inuusunnerit angusarpagut. Taava Facebookimi immaqa inersimanerusut utoqqasaallu. Ja. Ja. Taava imaattormi. Qanoq arlaatigut-mita kalaallit tassami utoqqaanerusut TikTokilernerunikuuppat imaluunniit TikTokilernerutissavagut? Imaluunniit Facebook ajunngila? Malunnaqaaq kikkulluunniit qassinilluunniit ukiullit TikTok suaartalernikuusut. Okay. Atorluarneqaleriartuinnaavippoq. Kisianni suli Facebookertartut amerlanerupput. Aamma Facebooki soorlu nutaarsiassanik aallerfissatut isigisaratsigu. Soorlu Sermitsiap Facebookiani iserluta, imaluunniit KNR Facebookiani, soorlu taamatut atorneqartarami suli. TikTokilu soorlu suli immaqa nuannaarnitsituunerusoq isigineqarpoq, sådan lidt tilfældigt, tassami. Ja. Qupanuk, taanna akissarsiat uterfigeqqissagutsigu. Illit qanoq taanna atorsinnaaviuk? Taakku Nomadmaniami ilaasortat tamangajammik tassami immaqa tamarmik ilisimalerpaat QS Greenlandeqartoq, taamaalillunga malinnaasukka amerlisimassapput. Aamma soorunami allani tassami ersinnerulerpunga taamaasillunga. Siullermiinngilaq akissarsinerit. Massakkut tullia suna angorusuppiuk? Tullia angorusutara projekteq nutaaq angisoorujussuaq ukiumi nutaaminngaanniit aallartinniarpara. Kisianni suli ammasumik inunnut tamanna nalunaarutiginnavianngilara sunaanersoq. Kisianni allamut tunngavoq, allamut tunngagaluartoq, tassunga tunngasumut aamma videoliortalissamaarpunga. QS Greenlandi eqqarsarpunga akuttunerulaartumik ikkussiffigilissallugu ukiumi nutaaminngaanniit. Okay, taava social media qimallugit imaluunniit? Naamik, qimannavianngilaq, soorunami QS Greenlandi qaanaavissoq. Kisianni akuttunerulaartumik ikkussisalerlunga. Massakkut marlunngorneq tamaavisa ikkussisarama. Ukiortaaminngaanniit immaqa ullut 14-ikkaarlugit. Ima qaanama aamma ataasiaannarlunga takussavarput. Aap, massakkut tassa qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi. Imaallaammi aasiit aamma ilikkagaqarpugut aamma social media pillugu. Qujan. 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 Taava maanna sammisamut allarluinnarmut saassaagut. Tasiilarmiut piterarsiullarmatali sapaatip akunnera qaangiussimalerpoq. Innuttaasut oqarnerat malillugu 2015-imiilli aatsaat taama sakkortutigisumik piterarpoq. Piteqqap kinguneri sila qatsullaqqaarmat takunialerpagut. Aappariit Andersine Christiansen Maria Ignatiussenilu piteqqap aqaguani ulapputissaaleqinngillat. Pilaqqamut igalaaq malilernikuugaarmata, anertiginnaaraarma mappilertik. Mappersinnaavigit? Mappersinnaassuakka. Ii. Parnaartimanngitsoq. Aappariit Tasiilami attortut nuuani aamma piteqqap nalaani aseruatiterfiusumi najugaqarput. Eqqaamiuisa ilaasa igalaavi aserorsimapput, allallu qalissiarsuit katagarsimallutik. Andersine piteqarnerata nalaani suligami angerlarsimaffitsik najunngilaa. Ippat sakkortoqaqutsua. Tuliua anstaltimik, tulippequutsuugaru kisianni aalattattaarua aamma sakkortooq. Qamukaqqitsuaanngitsoq. Aappaalu Maria Paninilu aamma qimarngusimapput. Nalunngisatsinniippugut. Anertinngitsiilumi. Anertinngitsiiluartumi. Piteraq sakkortusillaraangat Mariap Tasiilarmiunini apeqqusertarpaa. Ata? Ii. Ippassaq taatuaasigiga. Asasama uanga tamaani nunaqarusuginnarpoq. Tasiilami igalaat ilarpassuit piteralersillugu matoorneqartarput. Taamaaliortoqartarpoq igalaat aserunnginnissaat ammartuunnginnissaallu anguniarlugu. Aappariit piterartillugu igalaaminnik ajutoornikut ilagaat. Una arnartarpiit igalaaja ilimmut qarsortartartoq. Ukiumaartumik missaat qaangiupput pileraquutsuarma amusimagaa qiluatsiartaa aserortugu. Taamaammat malilersornikuupput. Toqqamaniippisi tamatuma nalaani? Eranngitsoq. Qimaassimali. Atortuussaarutit ilai igalaanut tunngasuupput, igalai ilai. Sisamanngormat kingullermi piteraleruttornerani igalaat aamma allanit ulapputigineqarput. Igalaanummi matunullu tunngasut suliat 12 qatserisartut sisamanngormat piterarnerani ulapputigaat. Ilaatigut aamma kaatarsinnaavarput kikissanik, ilaatigullu aamma pitussinnaarlugit aamma iluatiginngaanniit parnaassarfiat aserorsimagaangami. Ingerlalertarami, nikortuerujussunngortarami taamaaligaangami. Taakkuinnaalli ulapputiginngilaat piterarsukaruttortoq umiatsiaaqqanut puttasup ilaa kaanngarmat aamma ulapputaannut ilaavoq. Puttasoq ilivitsuugaluarluni avissaarnera marlunngorluni. Taavalu umiatsiaat taanna avissaarnerani nunamut atagunnaarluni qaqisinnaajunnaarlutik umiatsiaat immaqa arfineq-pingasut tungaanut pitussimasut tassani. Taavalu aamma inuit tallimaanngikkunik arfiniliupput tassani. Taanna pillugu aallarniivugut ammukarluta, taakku inuttai timmut assartorniartussaagatsigit. Tasiilarmiut oqarnerat malillugu 2015-imili aatsaat taama sakkortutigisumik piterarpoq. Naak Tasiilarmiut eqqaamiuilu piterarfiusartut inuisa sungiusimanerugaluaraat Tasiilap avataani najugaqartuulluni containerersuit uppissimanngikkunik 30 meterinik piterarnerani nikittut, umiatsiaat tigitaasut, qalissiarsuit teqqartut allallu pinngortitap nukiisa aseruatiterineri tupinnanngitsuunngillat. Piterarlumi peqqarniisigaluttuinnartoq Aanarsiinap oqaatigaa. Soorunami ernumalalernikuuvoq qanga ernumavattaartarnikuunngilagut, ernumaneq toqqissisimanarpiannginnaartarpugut tamatta sakkortusineranni. Aamma aserortertut amerlanertuneranni kuinakkiittorni. Aappo. Taamaammat sillimanissaq pisariaqarsoraa. Forsikringeqarnissaq taanna pingaaruteqakkaajuk. Taanna iluaqutaasinnaavoq. Naleqqussaannartariaqarpormi. Tasiilarlu Piteqqap aqaguani piterarsimanngitsutullusooq alianaammat Mariap Tasiilamik najuerusukkunnaarnera Piteqqatullusooq aamma qaangiutereersimavoq. Nunaqqimanniarnakkaajuk toqqissisimanarnerani, eqqissisimanarnerani. Silannguujoq siaqqan qanoq isertinnaanngikkipput nammineq. Tasiilannguartiva. Mannginneq qussiap paaninngiilippugut. Qussiap paanini. Tasiilamut attaveqarfigissavarput ilanngutassiami aamma takusarput Henrik Andreassen. Henrik. Hej. Henrik, illit aamma piteqaleraangat Tasiilamiinnerit apeqqusertarpiuk? Naamik, maanna oqarluni tassa ilimagisuaannarpara ukiakkut upernaat ilaallu piteqartarnissaa ilimagilissaarakku. Aap, Henrik, illit qatserisartuniuna piterartillugu ilissi qanoq inissisimasartusi? Tassa ukiut kingulliit ersiannittarpugut, 2015 kingorna sakkortulaarmaluginikuugatsigu piareersimaneq tassani Upernavimmi iluani piareersimanissaq imaattuukuuarput, tigorsinnikuuarput qanoruna. Tassagia. Piareersimanissaq qatserisarfimmi aamma atortorissaarutit assigiinngitsullu, qatserisartut kikkut aggersinnaanersut kikkut qatserisarfiup eqqaaniinnersut najugaqarnersut periarfissallit. Ila periarfissaaruttarmata aamma kisimiikkaangatta angutit-taanga illup iluani taava ilaanni aggertarami. Taava allanut ujarlerparput taama sillimaniarnissaq. Aap, taava tassa suut saniatigut aamma piareersaatigisarpisigimmita? Tassa piareersaasarpugut, qullit piterarmut uagut ikittarparput. Tassanngaanniit Nuummi silasiortuminngaanniit kaleqiisarput. Tassa sioqqullugu unnginnerani nalunaartarput. Tassanngaanniit kinguneqissaaq uagut kommunip iluani social media atorlugu aamma nalunaaruteqartarpugut innuttaasunut, sunaluunniit piareersimanissaq anorleqqinnissaq qanoq aamma sakkortutiginissaa qassimiit qassip tungaanut. Taavalu inuit sapinngisamik piareersartussaallutik taanna ulloq ataaseq missaa peqqullugu. Aap. Piterartillugumi taava qatserisartunik piareersimasuusarnersi qanga aallartippa? Tassa oqarnerta 2015 kingorna aallartippugut taamatut. Taavalu qatserisarfinnguarput mikimmat taakku inissaqarpiannginnatta, unnuisinnaannginnatta, suliassaq aallartikkaangama tulleriiaatiinnartarami. Taava soorunami aamma killeqartarami taakku suliassat naammassigaangamikkit aamma uninngalaariarluta angerlaqqittarpugut. Aap. Imaat assini takusinnaavarput silap piterarnerani qanoq peqqarniitsigisinnaanersoq. Piterarnerani qanoq piareersimasuusarluni qanoq ittarpa? Tassa uanga ukiut 30 sinnerlugit qatserisartuugama, taamaammat qatserisartut piareersimanissaq uummammeqaara. Taava aamma inuukkusullunga inoqatinnut, taavalu aamma qujanartumik qatserisartuuteqarpunga atsuni. Taakku ikioqatigiilluta tamatta qatserisarfimmi suliassaq aallartikkaangata. Aap, taava soormitaavaana ilissi upalungaarsimasutut piareersimasuusartusi? Tassa inuit arlaatigut ajoquserniarpata imaluunniit illut asoqarpata illumiissinnaajunnaarpata nuussortariaqartussaammata ilai assigiinngitsunik pisoqarsinnaagami. Aamma assersuutigalugu Puttasut taaneqarpoq tassani aamma avissaarnera marlunngorlugu. Aap. Pissutsit ilisimanissaat qanoq pingaartigiva? Tassa pingaaruteqarput, suulluunniit uanga eqqarsaatigisama eqqanniittut tamaasa pigisakka kitattortarpakka toqqorterinngikkuma, taamaammat sillimaniarneq piareersartarpunga anori takkutsinnagu piffissaq atorlugu. Taamaalillunga piareersimasutut nammineq uanga nalilertarpunga taamaalioraangatta kisianni soorunami sunaluunniit teqqileraangat illumut aporaangat, imaassinnaavoq igalaartoqartoq, imaassinnaavoq iikkamut qisunnik arlaannik illu qaava imaassinnaavoq timittoq, illut allanit tuttut taakku piareersimaffiginissaanut taakku piaarneruvoq massakkut taakani taama piareersimasarpugut taakku meeqqataralugu. Aap. Qularnanngitsumik suliasi imaannaasarsimassanngillat, illit arlaannik puigunngisaannagassanik misigisarnikuuit piterarnerani? Ja, una eqqaanngitsoorsinnaanngilara 2022 ukiakkut pisoq. Anoraasua 80 meter i sekundimi qaangilaarlugu ingerlasarami taavalu anoraa ingerlaannartoq immaqa 53 meter sekundiugunarpoq eqqaamanerlunngikkukku. Tassanilu inissianit igalaarpassuit asoortiterput. Taava tassaniippoq toqqissisimannginnaq qanoq ornissuarput qanoq ujaqqanik tingittoqarmat taamani. Taavalu qanoq ornissuarput naak inissiat taakku inuit qassiunerput inissiat ikalaartut taakaniittut immaqa 75 tungaanut minnerpaamik inuit sumut aamma inississappat, katersortarfinnguarput ulikkaareermat, kisianni qujanartumik taamaalinnginnaassorpoq. Aap. Taava ikiuinissinni soorlu ikiukkasi ilissinnullu Sikkumanasi, qanoq iliortarpisi, soorlu eqqaareeriga aamma imaattumik katersortarfimmut ilaatigut inissiisarlusi? Joo, tassa taanna katersortarfik massakkut piareeqqaarpoq, qaqugumulluunniit siniffeerannguit taakaniittut 30-ukkut. Kisianni soorunami aamma timersortarfeqarpugut, atuarfeqarpugut, timersortarfeeraq, kollegiat ilaat inoqanngillat, piareersimaffigaagut tamakku tamaasa inissittariaqarpat inissitissallugit. Taava pilersaarutinik ilaapput. Aap. Taava taamani ikiuigaangassi, ikiukkasimita qanoq qisuariartarpat? Tassa ilaatigut malunnarpoq social mediakkut taama qutsavigineqartartugut, aamma inuinnakkut naapikkaangatsigu pikkoreqaasi, nersualaarneqartarpugut tamatta qatserisartugut. Aap. Henrik, ilanngutassiami aamma takuarput puttasoq marlunngorluni avissaarsimasoq, ulapputissinnullu ilaasimasoq. Taanna massakkummita qanoq ippa? Tassa massakkut puttasoq qaqereerpoq, imaannaanngitsoq nunamiippoq. Qujanartumik qaqinneqareersimasoq. Ilanngutassiami aamma naapitatta oqaatigaa Piteraq allaanngilarooq aserugatiternerulersimasoq ukiuni kingullerni. Illit maluginiakkatit qanoq ippat? Tassa 2022-mi pisoq, oqaatigisinnaavara aqquserni akitserni ujaqqat atornikoq imaaninngaanniit sequtsernikuupput, imaaninngaanniit ujaqqat atukkat ammalortorujussuupput, taamaammat nunamut iluamik nippussinnaanatik ingerlaarfigigaluarlugit sanimut ingerlajuaannartut, taakku unnuakkut qatsereernerani kingorna eqqarsaatigilluarlugu aqagukkut takusarparput. Taavalu iserit ilagalugu paasivarput taakku ujaqqat ajortut. Taavalu taakku piiartippai tamaavissa ujaqqat. Taavalu qaqqaminngaanniit qaartiternerit ammalorpianngitsut kuujaarnerarput aqqusermut tassunga. Taamaammat nunamut taakku tukkaangamik timmisinnaajunnaarallarput taakku. Aa. Taavalu saniatigullu aamma igalaavi termorudeni taasarpaat qallunaatut. Silarliit igalaat marluk qeqqatigut plastik akueriarlugu, laminat taama taasarpaat qallunaatut. Taava ilorleq igalaaginnaq. Taamaammat aamma bilitut Piteqqap tungaanut tamaasa sammisut taamatut sanaapput, taamaammat arlaanni ujaqqamik arlaanniluunniit eqqortissappata qupisarput kisianni ammarneq ajorlutik. Aa. Tassa Tasiilaq. Aa. Iserit suleqatigalugu aamma tamakku aaqqippagut. Okay. Tassa Tasiilaq Piterakujuttuummat, Piteqqamut illersorniarluni illut immikkut sananeqartarput ilaa. Taanna eqqaasatit. Qanormita aalajangersimavisi taamani sananeqassasut? Aa. Taakku 1970-ikkunni kingorna. Taakku aalajangersakkat sanaartornermut tunngasut aalajangernikuupput. Tasiilap eqqaamilu taama sanaartussagaanni anorimi annertoorujussuarmik tigusisinnaasumik illu sanaartugaat maani. Ilissimi qatserisartuni upalungaarsimasuusarpusi. Taamatut aseruatilernerit inuillu navialerneri annikinnerpaaffissaaniissappat qanoq siunnersuutissaqarsinnaavisi? Tassa innersuutigut malissagaat sapinngisamik. Soorlumi aamma ilaanni perseraangat sila ersikkunnaartarami pisuffissaq, biilerfissaq, aputaajaasut, inuit takusinnaanngilaat pisuttut aqqusinikkut perseraangat, taamaammat neriunnarpoq taakku innersuukkagut malikkaangamikkit tassa ajunnginnerpaaq kinguneqartartussaq. Aap. Tassa ukioq aatsaat imaalimmat piffissaq tulliuttoq piterassamaanngilasi. Mi? Utoqqatserpunga. Tassa Upernaap tungaanut aprilip majip tungaanut ilimanarpoq Pitera ukiamiit aprilip tungaanut piteqarnerusarpoq. Taava qaqutigoorujussuaq apriliminngaanniit septembarip ilanngullugu, oktobarip ilanngullugu, immaqa septembarip ilanngullugu qaqutigoornerulernikuuvoq piteqartarnera tassami aasakkut qaqutigoorujussuusarpoq. Kisianni ukiamiit upernalernerup tungaanut aasaq tikingaallugu piteqarnerusarpugut. Aap, qujanaqaaq tassa ilisseqarmat. Henrik Andreasen, neriuppunga sakkortuumik qanittukkut piteqassanngitsoq. Qujanaq peqataasinnaagavit, sulilluarisi ajunnginniarisilu. Qujanaq ilissilu. NAP-mi oqaluttuarisaanera pillugu ilanngutassiaq takulaariartigu. Sorte bukser og kamikker. Og kvinden, ja, den moderne grønlandske kvinde bærer også i dag den enorme perlekrave og dragten, hvis forskønnende ornamentik kan føres flere tusind år tilbage. Nuummi aliikkusersuisartut isiginnaartitsisartullu peqatigiiffiat NAP decembarip pingajuanni 2024 ukiuni 65-ini nalliuttorsiussapput. NAP pillugu kingumut atagu qivialaariarta. Nunatsinni aliikkusersuisartut isiginnaartitsisartullu peqatigiiffianni ilaasortat 1975-imi kalattuuleruttortut uani takusinnaavarput. Una illoqorsuk tassaavoq NAP-p illuutitoqanngua. Taannalu Nuutoqqami isikkivigissuarmi inissisimavoq. Taannaliuna NAP qanoq oqaluttuassartalik. TV-eqanngikkallarmat. Imaluunniit iluameertumik katersortarfeqanngikkallarmalli. Tassa taamanikkut isiginnaartitsineq pingaartinneqartorujussuuvoq sammisassaq ilagiamik nuannersoq. Christian Egede tassaavoq NAP-mik aallarniisoq pilersitsisorlu. Christian Egede Saarlumi Nuup eqqaaniittumi 1929-mi inunngorpoq, 30-nillu ukioqarluni tassa 1959-imi peqatigiiffik NAP pilersippaa. Taamani arfinilinnik ilaasortaqarsimalluni. Christian Egede NAP ukiuni 52-ini ingerlattareerlugu 2007-imi toquvoq. NAP 2013-imi Namminersorlutik Oqartussat kulturimut nersornaasiuttagaannik nersornaaserneqarpoq. Tassani tunngavilersuutigineqarluni aningaasarsiutiginagu isiginnaartitsinermik kulturikkullu kingornussanik tigussaanngitsunik immikkut ittumik suliniuteqarsimasutut tunngavilersuutigineqarluni. Taamanikkullu Naalakkersuisumit ima oqaasertalerneqarpoq. Peqatigiiffik piumassutsimik tunngavilik kulturimik ingerlatsinermi imminut immikkut ittumik maluutittarsimavoq nunami maani nunalinu allani. Ukiuni kingullerni sammisanik assigiinngitsunik amerlanerusunik ineriartortitsisimapput innuttaasunit nuannarineqartunik aammalu meeqqanik inuusuttunillu akulerutitsisunik. Pingaartumik ilisimaneqarput peqatigiiffiup qitittariaasaanik nipilersugaanillu taakkualu ineriartortissimavaat innuttaasunik nuannarineqarluartumik. Canadami naggueqatigut suleqatigalugit qanga inooriaatsitoqaq inuuneq pillugu aningaasarsiutiginagu isiginnaartitsinikkut sammilertissimavaat tamatumalu saniatigut Kalaallit Nunaata sinnerani kulturimik ingerlatsinerminnik ilisimaneqarlutik. Maani isersimalereerput NAP-minngaanneersut Tupaarnaq Kivioq aamma Kunuk Berthelsen, tikilluaritsi. Qujan. Tassa NAP ukiunik 65-inngortorsiorpoq. Taavalu taanna Katuami katerisimaassutiginiarluarsi. Tunnikuuisi massakkut? Aappi. Aap. Susoqarpamita tassani? Aliikkusersuivugut taavalu isiginnaartitsivugut, kalattoorpugut. Nunani katersillutalu qanoq aliikkusersueqatissatsinnik. Kikkut aamma allanut aamma qaaqqusisimavusi, tassani katerisimaarnissannut. Kikkummi taava qaaqqusimagisi? Aamma sooq? Elisannut Kukkut erinarsoqatigiivit Tasiilameersut. Piitannguaq Alaufesen, Johannes Berthelsenikkut Qissiakkullu qaaqqusimavagut. Ukiuni 65-inngortorsiornerani malunnartinniarlugu ukioq manna allatulaaq isiginnaartitsiniaratta taamatut. Qanormita taava piareersartiginikuuisi? Uagut illorpumi sungiusartarpugut taavalu soorunami angerlarsimaffitsinni sungiusartarluta. Qanoq illorpumi maanna allami sungiusartarnikuugaluarpusi, taava massakkut illorpumi nuunnikuuvusi, ilaa, oqaluttuarilaarsinnaaviuk sooq? Ja. NAIP illuutaasissaq qulinnguaniittoq pisoqalivallaarluni atorunnaarnikuuarput. Aamma illoq qaava nakkaalerami. Tassani aatsaannguaq takuarput illoq qorsuk. Maannamut ukiut 103 matuma siorna napparpaat, taava maannakkut atorsinnaajunnaarnikuuvoq. Taavami eqqartoriarutigu taanna Katuami pisoq qanittumi arfininngormat. Tassunga qanoq piareersartiginikuuisi? Piareersarsimavugut. Ja. Ja. Susoqarpa? Aliikkusersuisoqarpoq taavalu nipilersortoqarluni. Erinarsoqatigiissuillu nuanningaartut. Appisimaarlutik. Ilissimi takutitsivisi imaluunniit? Ja. Kalattoorpugut. Erinarsoqataallutalu. Tassa kalattoorneq inittorpasittarpoq, taanna ilanngutassiami aatsaannguaq takuarput. Ilissimita qanoq piffissaqarfigisarpisiuk? Marlunngornikkut sungiusartarpugut, arfineq-marlunnik qulaaluat tungaanut. Amerlavisi tassami kalattoortartut imaluunniit? Amerlanerpaajunnaarnikuuvugut taamatut oqarutta. Kisianni takkuttarpugut. Soormi taavaana? Immaqa illorput Nuussuarmiit ungasigineqartarami naluara. Taava kalattuinnartanngilasi aamma ilaa. Taava aamma sulerisarpisi? Aliikkusersuinerit aamma ingerlattarpagut quiasaarinerillu. Taava taamani imaattoq sungiusaraangassi, arlaat sungiusaasoqartarpisi imaluunniit nammineq immissinnut sungiusartarpisi? Tamatta ataatsimik sungiusaqatigiinnartarpugut, sungiusaasoqarpugut, kisianni oqaatsit allallu periutsit nammitsinnut katersortarpagut. Taava suna pingaartittarpisiuk soorlu aliikkusersuissagaangassi soorlu? Suna pingaarnerpaava ilissinnut? Tunniusimanissaq. Taava uani aliikkutassartaani suna pingaarnerpaava? Pingaarnerpaatittarpisiuk? Qitinneq erinarsornerlu. Ja, aliikkusersuinissamullu piareersarneq pingaartinnerusarpoq. Aliikkusersuinermi suut? Kalattoorneriinerusut. Taava isiginnaartitsinissaq pileraangat, qalligaangat aliikkusersuinerit allallu sungiusalertarpagut. Taava sumut isumassarsiortarpisi soorlu isiginnaartitsinialeraangassi? Ukiup ingerlanerani pisut eqqartorlugit, quiasaarutinngortillugit aliikkutassiariniartarpagut. Taavami taava ukioq manna suut quianakujutut eqqartornikuuisigit? Taanna social mediakkut takusimassavarput nannut apereqqaarneri. Aamma taanna taakku ilanngussuuppagut. Sunami taava taanna nannut apereqqaarneri? Naalakkersuisuuni aperitittut taanna. Taava allanimmi aamma? Ja, Tuttut qumaqarnersut tamakkukujuit. Quianarsinnaasut. Aa. Ja. Kalaallit Nunaanni arlaat pisimasut. Ja. Aa. Nunanimi allani taakku attorneq ajorpisigit? Ukioq manna eqqarsaatiginerugatsigu Pauli Trumpilu. Aliikkusersuiniarluta taakku aamma ilanngussimavagut quiasaarutigalugit. Tassa imaattoq nunanut allanut angalasarpusi. Soorlu aamma ukiut kingulliit Norgemiippusi ilaa. Ukioq manna. Ukioq manna Norgemiippusi. Taakkua siunissami sumut angalassuisi? Aappaagu Islandimukassuugut, Nunat Avannarliit Norlikkimi taaneqartartumi. Qaaqqusaavugut aamma. Taava juulimi tassani Norgemiikkassi suissi? Avitseqatigiippugut qitinik taavalu isiginnaartitsilluta. Sommerlejrertarput aamma inuusuttut. Eqqaamanngilara qassinut ukiullit. Taava suna pissarsiaqaatigisarpisiuk taamani ilaagaangassi? Qitigiaatsit assigiinngitsut misiliorartarpagut. Avitseqatigiilluta. Taava imaattoq. Tassa oqarputit soorlu ima suli aallartinnata tassa kalattoortartut tassa taakkua nunanit allaninngaanneersut aamma ima qiteqatigisarlugit. Taava sunamita pissarsiaqaatigisarpisiuk imaluunniit taakkua ornitasi sunamita pissarsiaqaatigisarpaat aamma? Imaattoq. Nuna arfineq-marluoriaramik katerittartut taava kalaallit pileraangata arpaliuttarput uagut kalattoornigut sungiusarusullugit. Nuannersorujussuuvoq. Soormitaava taama soqutigineqartigisoq kalaallit kalattoornerat? Immaqa oqarsinnaagaanni sukkalaartut inuusuttut nuannarinerugamikkit soorlu kaavikkuloorneq. Suna ilissi kalattoorlusi nuannarinerpaavisiuk? Tamaasa. Tamaasa. Ja. Toqqaasinnaanngiupput ataatsimik. Aa, immaqa puttaa. Naluara suna. Sunaagami taanna puttaa. Tassa sukkalaartumik qitiinnaavilluta. So. Aa. Illimmi? Aamma. Aamma. Arpaasaanik qitittaratsigu. Kiamik kukkumagaanni. Tassa aamma imaattoq Qaanaamiippusi inuiattut ullorsioratta. Taanna qanippa? Nuanneqaaq. Sooruna nuannertoq? Meeqqat ima sungiusarnikuugatsigit kunngimut takutitsinissaanut. Pikkoreqaat Qaanaarmiut qitittut. Taavami una kalattoorneq ila soorlu inuuniutiginngilarsi. Qanoq angalasarpisi? Imaattoq. Katersisarpugut isiginnaartitsilluta soorunami aamma tapiisoqartarpoq. Taavami qanoq piffissaqarniartarpisi? Tunniusimalluni. Tunniusimaneq pingaarnerpaavoq. Taanna soorlu marlunngornikkut arfineq-marlunut tassa sungiusariartarpugut. Taava imaattoq. Taamannak angalasassagaanni taavalu oorinik katersilluni. Oqimaassinnaasarpa imaluunniit ajunngila? Tapeerusuttoqarpa? Tapeerusuttoqarpoq. Ukioq manna pikkunartorsiorpugut kisianni ajunngitsumik inerneqarpoq. Qangaanerusoq imaattoq. Ilaasortat ila amerlanerungaatsiartaraluarput. Massakkummita qanoq inissisimappat? Maannakkut ikileriarnikuupput takkuttartut ilaasortallu. Soormitaava? Immaqa Nuussuarmiinnera illorput. Immaqa ungasigineqarluni. Imaattoq taavami eqqarsaatiginikuuisiuk immaqa illutaassallusi nutaamik? Massakkut NAP illua nutaanngippallaaqimmat atorsinnaannginnassiuk. Nutaamik imaluunniit arlaannik iliuuseqarniarpisi? Nutaamik eqqarsarpugut. Taava kisianni nutarsarnissaa imaluunniit taamatut. Imaattoq. Illorpummi taamatut sungiusaraangassi. Sungiusariartartut tamarmik taakkua imaat. Amerlassusaat taakkuujuaannarpat? Imaluunniit ullut ilaanni amerlatseriataarsimasarpat? Ullut ilaanni amerlatseriataarsimasarput. Ilaanni ikileriataartarpugut. Taava amerlanerulerniarlusimi qanoq iliortarpisi? Nittarsaassisarpugut imaluunniit inunnut oqarluta. Taavami NAP siunissami ingerlaannarnissaa qanoq takorloorsinnaavisiuk? Tassa sungiusartarneq, sungiusartaraanni tassa taamannak. Taava imaattoq, ila oqarpusimaannaat kalattoorlusi nuannarisorujussuullugu. Eqqarsarlunga. Ilinniartitaarusunngilisinnut kalattoornermik. Pingasooriaratta. Immaqa pingasoorsinnaagaluarpugut. Kisianni ilinniarteqqaassuassinga. Aap. Aat. Ja. Una ja. Pillualaariarlugu. Ikiorma. Taava, uunga. Illaatigisinnaavassinga ajunngilaq. Taava, qanoq ittarpat? Taava siullermik pississuugut imatut. Taava krydser. Pingasoriarluta taamatut. Aap. Taava aappaanut. Taava pisuunnarsuusi kaajallallugu. Marloriarluta. Marloriarluta. Ja. Okay. Misilissavarput? Ja. Ja. Aat. DJ. Qujan. Aamma isiginnaartut tamassi qujanarujussuaq unnuk isiginnaarsinnaagassi. Marlunngorpat Illeq aallakaateqqilerussiuk isiginnaarniarisi. Uagut qiteqqilaariarluta angerlarumaarpugut. Bye.